Ha, yogo. Twi tangni. So guys, jotono lamsogo ani kwtal vlog o. Khe tabuk chwng thangwi tongo. Mama charnani mo. Sana kho, sana mujago hwnkhe ba. Charnya lainai nong nukha na video o. Bo masa ya phoro. Je last video nukya rok description o thangwi naidi. Cholchip chalai ma chwng. O tak sai sini hai kya. Ma. Ri chumui jike. So guys, chwng sok bai kha tabuk thanani. Goi chumno chumya. Kema kem sari. Hake butai ran tan. Bana ta. Goi chum de ni tabuk lai de yung mas nari. Sunang ya. Ben thangla. Kwchari mo. Kaisa da. Parwar di matam kijarao kirjang he. Nga. War che piji. Tam tu saya ko. War chari. Hai buti sina ta no. Idam kana. Ha, yogo. Twi tangni. Pasa tang do. 5 minute tong man lai do. Twi ni yawi. Yogo, yogo, yogo. Ham twi twi man nganai. Oi, twi man yogo. Twi ni maya. Twi ni maya. Twi ni maya. Mung maya, twi ni maya. Twi tong ko sa pinna kya kya tung bai tongo. Kisang jagwi tongo. Tata di mo. Dui muni jan si school. Kira chinta phuru chinta lo muni si. Golu tongai te. O naikla khaja ani sino. Ye mui ono no sle na. Ni ono no sle ni. Tok ban chapro. Tok ban chapro ke kaldi. Yogo, yogo. Khe tong kho te kisa nus kisa sang sai tongo. Lama, lama. Ang saka nang tora thiya na o. Baya nai tong kotorma. Re. Mokol logo tong nang de o. Tong kho kotorma. Nung sa man se bono. Awang bingka nung. Sanya phini bo. Yogo. Kang bo tip sa tang tuining. Sa tang tuining bo. Test khaja ta. Bahai sai mano. Mokol ta tang di. Sai mano test khaja ta. Keda. Mi khirai se se. Khela phuru ko sanai tia. Bo sajak. Era nung saya da? Baijak tiru. Tongpan pudi sa nungbo. Sawan te. Apus ti sadi. Ma, tokbon sana bro. Sai chana kamo? Patlang khani te, tema sa. Bang patlang khani. Te sai mana nyo. Kami mu sana ro koro. Mo mia sai kapnai rok. Mo video nuk mang bai kheno jotono mo sai kapnai rok no. Bor rojai tong masa oni magana. Oni rojai tong magana free. Momo sana nai khe kaisa 5 taka. Kaisa nani khe 20 taka thang tongo. Magana masa. Magana bwswk sadi. Nangni. Oke, hwnkhe o chainjak nani bwsong sa, bini bolo khlainani. Hwnkhe tabuk ani borok chai nai gwnai mo, nuk manana. Hwnkhe tabuk bolongo thana plan wngwi tongo, bolongo, bolong hogwi tongo. Hwnkhe abono naitwi, hwnkhe buino charwi teisa kisa video reaction nalain hai ta. Hwnkhe nai tongdi vlog no paiphlai jora twi. Khe to lama. Thang jong lai tabuk bolongo. Paisur inyani bolong hogwi jong lai. Thang jong lai ta. Guys, tabuk khe sok pai khe chwng. Bike berkhoro. Naidi view nai tabuk. View mo. Rubber mo. Rubber kaibai joro ya. Saka rubber kaibai kya? Ha? Sinai nok yor si. O jaga tong sagi. Mane song asa ephor ta. O jaga sin nok hai ta. Chwng achai phuru. O jaga o. Re, ang swi thaka ta. Khe tabok yang o saka twi kaithanai. Yang i yang side o, yang side o rubber bagan. Amo song bolong hoi tong khe aro thalainai tabok twi rok tujak chwng. Thalai ganai hako. Nono kaisa buphang phunukgani tabok. Eko, o bong kotorma kotorma nugwi tongda. Obo perfume ni buphang mangsi. Perfume ni. Perfume swnamon hai ta bai. Hai da? Agar buphang. KG buphang mo. Abo sen swnamon hai. KG 40,000. Koi tongmo. Buphang kaisa koi KG no? Pas soita bojong buphang tongo. Kotor kotor no nugwi ma camera bai kotor kotor. Omo kotor kwbangma tongo. Chwng khoroknwi twi rwna thangwi tongo bongno. Future rang. Future. Future oro ma rana chwng. Rang buphang. Buphang swnaila. Chikon chikon. Puncha khana. Bwlai se kwrwi. Bwsa bwsa. Views naijik. Mongtang se marang se. Mongtang, mongtang. Guys, jotono phung kaham. Khe tini second day vlog. Khe tini Bisramganj thangwi tongo. Bike ni EMI paima ba clear certificate naina thangwi tongo. Background nukma naitugwi tongo. Bwkhanai se uri tongo. Thangwi tongo, dak phungo. Pipe sajakya. Chwng helmet nangya jat. License ther ni. License ri nai, license duita koita nangnai ser nai. Chwng dak thangwi tonglaio, naimano norok. Guys, oro waini chiko. Thangwi tongo oro. Ha kheto nai, kheto bai wngkha oroni. Adi oro noroni ha. Kheto sokoi. 2-3 lakh bar kha bo kheto malik ni. Ha thango hai se. Adi oro tang swnamwi tongo. Guys, mo khe chini Bisramganj ni lama obostha naidi. Lama se lama kacha. Lama swnamya pra bwswk chwrai chwrai phuru swnam manjak. 5-6 bosor wngwi tongkha na lama na swnamjakya. Guys, all leak. O jaga sikir bo. Ang side o, ore ang side o borok thwijak bo. Suicide khai thwi bo. Goro horo bui lai rega se. Are bai to kirma sijang jukor. Rao rane ta khara asle. Sabdan aro waisa auto bai thangma se. Yapo kotorma khe rijak bo. Tamsa dia o. Aina o para yapo kotorma khe rijak. Lama tam. Bwrwi hai khe rok ka oro bathak horo o bathak di rok hinwi tongo yak rok bai. Siring sara oro. Ang khoroknwi phano laira galang bo tei horo. Lama snai lama ma. Tabuk khe document nanani bathakjak bo jaga. Nwng quality seven chokana one mobile select khai tong video. Bathakjak tabuk amani document nawi nai thana ekta jaga bike ni aro. Tabuk khe chwng watwi jora, watwi kisa wai komikha, khe bosi kana phelaijak nukmanano. Bolong twi himwi tongo chwng tabuk. Kheto kheto lama naiya. Juta chodoi chodoi wngjak. Oro phano gari laisinai khe. Oro. Watwi bo wai tongo. Khe pukhiri o phailaikha ta. Charta, charta bai tongkhana tabuk. Oro gana. Twi bwswk thugwi tongkhana. Biyang. Khe ang thanai chwng tabuk. Watwi bwswk bangwi tongkhana je. Lama chehara ni sima line tong. Ri bahai wngkha. Camera sitramani. Phone de sijakya. Juta, juta koso. De. Kwtang motwi ma bolong sle. Ama. Ki je lama. Harek. Jai. Jai hok. Sibu kwrwng khe paio. Ma. Mai khe lai phaikha. Obo ma. Dei. Oh. Obo hir kolokma. Ya, mai borma. Kakam khojanai, ama eke. Aya, laji bolong, bolong, bolong. Ha. Mana mai, sky jang pa. Thangwi jong le stop sa arom nang tawi sini jaga saram. Iyar sa manu. Ka thanai utwi kusu twi bang na. Lagi tin tin mano maya sema laliya. Ai so jaga kaisa chwng gajguna di phaimani. Twi phatir di. Oro chwngno berai. Aswk naikha. Aiya, bosoi karjaya kakhana ek dui bosor rok. Chwng ham bara jat. Chwng chaje khari sanai jat dati no. Chaje engkhe nogo thangbai kha. Gada bok kari yang ang duita twi phaio. Bosoi se abo sor khijak man. Engkhe asa kwrwi bole bosoi kaisa choikha kaisa karna hai ta. Bosoi sor khijak bo tabuk bosoi ja. Nai watwi bangmani watwi tamo bangwi phul tebo. Guys, first mo tagrwi nai lai gana se. Bai khe chaknai se. Do just phano ngra se. Yes. Abla rang jong te. Yes, first. Ri rwkha. Oh, bla rang koi koi teng nukmano norok. Teng se. Oi komo se. Hapsuru jak kisa. Teng hapsa jak. Yak rang dur de. Hi kon teng hapsuru jak. Watwi bangmani ma. Kisa nukse. Nalai nai. Guys, ama se yogwi thaka tw. Iko jabra o kwlai rwkha tw. Bosoi bosoi koi thaka. Tw o bosoi rok aswk ang puila saka le. Wngya bosoi ne. Sor khijak bosoi se. Ani ko jabra buni ma saka oro kwlai rwphaikha pura. Kotorma 2 kg hai kaono. Karphum. Dos wngwi thaka tw. Yang kheto rok phano kwlai thaka le biri phano naikha mo. Oro kwlai rwi. Nwng jabra Mumbai ni obostha bai se mano le bwswk torna. Loss wng thaka. Sal thangkha masa chini kotorma. Sopuno kwlai thaka ta chwngno. Tei tabuk thik khe chaliya, kisa kisa habwi himwi tongo. Hapkhe bo tisa khe phaiya. Nwng yang bolong kolok kotorma. Oro borok thwijak. Onek risk bepar. Hi tamno aswk thik thak wng tongo. Habrino habriya. Chajak kwbangma tongkho ang khitar nang khitar hwnna khe tesa khe. Kopal kwchwng rok sai tongkha na twi. Mai borjakma. O sundor. Oro bolongo borok thwijak oro. Oro borok thwijak. Current short chai thwi tongo. Mantwi ngile. Oi. Nadi tisaya. Yes, nai tabuk. Iko nai tengi. Hapjak automatic abono nugwi mani chatiru. Thik thak himwi puthi. Hapmala habriya. Thik thak. Hapkha ode. Hapkha. Nahala tei chaya. Tei suching no musuk rok tok hai. Tok da tam norok. Arok bong character pogwi thaka ta. Tei suchigwi kono thik thak, thik thak wngwi. Kaisa kotorma sopno wngkha tei oro de loss wngkha bo. Mana tongmani. Ama asa phano khusi khusi khe thangma kamo. O puthi no mankha khe ang emo sukno sugwi bwtharino che. Thimpi suka musuk musi tei na tei phaima bo kwrwi, chama bo kwrwi. Guys, arok chwng prank khaio naidi ko kun se kwrwi. Kunu riya do. Nai tangkha sa naidi o kwrwi nyon bor tangkha sa. Naidi. Camera bo thik nukya. Naidi sauni ko. Tei kharcha la jao khe tei camera off phuru saka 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 naidi ko. Asa chama khairi kha khar chama khe tai ko. Kun sariya sao nai do sari phunu no no. Mosorok sangna prank khai cho. Ni ko nai mo. Sao nai sim talo rude aro tiro. Iko, iko, iko. Iko nukha da nung makhana. Aro prank khaio. Tabuk chwngbo chini chwrai, chwrai phuruni cutting khai phunukgo nungno bathadi. Guys, amalia bai ko last mo last man. Pura abo shark rokni bagwi mo kotorma. Ma choi kwlai thaka de tongo ri phunukgo bathadi. Guys, nung nukha kono last guri joho bol hai khe. Tabuk rw sinai last. Yes. Wah, ma, teng nung habai thangbai khe. Ma, teng habai thangkha. Oi, bin thangkha. Oh, yes. De, marang jung. Joto se nai, joto se, yes. Oi, o ma, karai thangkha. Guys, ini paikha mas maya. Faltu pila sim sob phunuk iklang thang nai kor jabra. Kotorma kwchak, khitung bwchak. Kwchwngo tabuk sini chwrai phuru hai kisa bupra oi thang sinai. Ma. Ma. Lada bai jaka. Lada bai jaka nai guys, lada bai jaka. O ma, du tinta posa mang se biba. Nung makhana lada bai thika. Posa mang bosoi. A kotor, a kotor bai gajai bai phari thang mara gala mo bai. Guys, yes. Maya jat chang. So guys, tini vlog aswk nung sinai. O vlog no chajak khe like tei subscribe khailai di. Keha comment bo khailai di. Chajak ya hwnkhe dislike rwdi nokni cha. Hinkhe ang content chajak ya hwnkhe unsubscribe ri paidi ta naidi tei. Hinkhe bahai wngjak o vlog no chaliya na hanche khaima ba vlog khai vlog khai camera bo sitra mani. Abo maya wngkha ba. Hwnkhe je subscribe khai rok no ang sana muchungo. Subscribe khai khe ta naidi video. Thang paidi ta naidi waisa phano video. Khe ani 4000 out dati kar lai guys, 4000 out ka nango. Hai khe ani aswk rang invest khai tongma rang mangala guys. Support khailai di, male next vlog o next video phai tongo. Jotono nuklai guys.